Jälle pean suruma silmad häbist maha. Või no tegelikult ei eelmine ole. Eelmine nädal küll ei surunud maha. Eelmine nädal oli eriti äge laul ju. Hurmur. Mulle ikka väga meeldis. Minu mõelest eelmine nädal sa võisid nina tõsta totaalselt taevasse, sest et väga hästi tuli see värk küll välja. Terve see raadiokollektiiv ikkagi tahab minu duubel plaati ühel hetkel näha. Ja nagu ma aru saan, siis annavad kõva panuse selleks, sellepärast et 5-4 on mulle tulnud. Ja ütleme, duubel kogumi jaoks, kogumiku jaoks, no 20 lugu võiks olla. 10 ja 10 võiks olla siis. Ja veel teeks mingisuguse DVD. No sul on natuke lühemad lood. Teeme sulle 20 ja 20-40 lugu kokku. See on okei. Jah, täitsa okei. See on täitsa okei, ma ütlen. Siis oleks päris hea. Ja teemaks oli meil 90-ad. No, 90-ate hitid. Ja valikus oli tegelikult päris head lood, aga see ei päästnud mind. Ehk siis oma vahel olid vastakuti Terminaatori juulikulumi. Ja võitis. Black Rocketi itimees. Black Rocketi itimees, mis võttis vastu kaotuse. 5-0 kaotuse, no ei saa midagi teha. Kuigi laule, mida valida oli ju oi kui palju neid hitte, suuri hitte, aga sellegi poolest mina otsusin, et kui ma kaotan, siis ma kaotan väärikalt. Ja keegi peab ju kaotama. Ja. Aga millega sa siis nüüd kaotad? Ma kaotan väärikalt ühe väga väärika naislauljaga ja see on ei keegi muu kui Marju Länik. Oli kütte siit tule. Kari kakar ei ole, seda ma sanaru praegu. Aga ehtne 90-ate lugu. Oh jaa, disco beat on hea, selline ehtne sünteka laul on. Ma kujutan ette juba, kuidas Maarjalis ka selle saatel 15-aastasena tantsis. Annan ka siirataste allendate. Mis laul see on? Varsti saangi teada, uus põrgu viib see. On üks sõna. Veri keeb ja rooni peal märjad on käed. Viimas käes on päev, mil teeda ma näen. Ma vist tean, mida on. Aid üks mees, mus ees, kõik tunded paigas lõi. Ja see mees, mus ees, kõik pettumused jõi. Vaid üks mees, sama mees, käis põlivili mu ees. See on mees, kes teeb mu ellu pöörde. Vaid üks mees. Oh yeah. Opa! Ühesõnaga, ma ütleks, et asi on väga kahtane. Kui Ardo Kalju veel meil külas käis, siis ütles Robert, et oi kui ilusaks on stuudio muutunud. Siis mina istusin ja küsin, mis kas mõttes? Ei olnud siis või? No ikka ime ilusaks tõesti, eriti sinu silmade läbi. Ma pean ütlema niimoodi, et see lüürika, need sõnad, see refrääni vaid üks mees, mu sees, jäi mulle silma alles siis, kui oli esimest korda vaja refrääni laulda. Ja siis ma mõtlesin, et paganama, ma olen juba kõik ettevalmistused teinud, ma laulan selle ära. Tulgu see sama mees mu ees ja joogu kõik mu seest. Aga võibolla sina oledki see mees enda sees. Aga see oi, on minimi. Oi, väga õige, väga õige. On ja nii pidi hoopis peame lähenema äkki sellele. Aga kui sa seda laulsid, seda laulu, siis see, kas sa siis tantsid ise ka samal ajal? Väga meeleolukord. Jaa, ma kujutasin seda ette. Ma just tahtsin öelda, me peame ikkagi mingisuguse DVD asja sinna juurde mõtlema, sellepärast, et minu liigutused on ikkagi, ma vaatsin selle laulu videot, kellel on mahti mingi YouTube, nende meeste taustatantsijate liigutused. On ikka fantastilised. No tõeline, ja Marju ka särab ikka korralikult. Ja sinu omad? Ei, no mina olin ikkagi vähemalt sama hea, kui mitte veel parem. Vähemalt, väga mõistlik. Jaa, igatahes Marju sai 90 asjus esindatud ja ma arvan, et meil on järgmine tal... Korralikult! Korralik andmine, ehk päeval siis uued lood, uus teema ja ka... Uued kaotajad!